La tessewhameḍ. Keččini i iḥemmlen ccbaḥa. Tamuɣli am tagi, keččini zgant wallen-ik di les mots croisés. Yelli tameɛzuzt, ulac ccbaḥa kem-yifen. Cedhaɣ-kem aṭas a ccuq-iw. Ar taggara, tɣelbeḍ tifirellest. Kul tikkelt anda telliḍ. Ula d keččini teqraḍ la faute-inek. Seg da ɣer da, u d iseggasen akka ineggura tezgiḍ di Lezzayer. Ḍra-yaɣ-d am lfil, l'éléphant. Mi yeḥḍer ad yemmet, ad yettnadi ɣef tmeqbert n lejdud-is. I kem? Acu izemren ad kem-iɛewweq i wakken ad d-tuɣaleḍ u ad nili lwaḥid? Axeddim-inu a baba. A lukan ad m-d-iniɣ belli uɣeɣ-d axxam di Bgayet, yerna sin les étages. Ukessar ad txedmeḍ l'agence touristique, usawen d tanezduɣt. Ur d-qqar ara a baba. Justement, bɣiɣ ad m-xedmeɣ un cadeau surprise pour ton anniversaire. Ṣaḥḥit a baba, ad issiɣzef Ṛebbi di leɛmer-inek. Ihi akka nekkini ad ruḥeɣ, ameɛna ur tettu ara. Ruḥ a yelli. Ameɛna ḥader iman-im. Oui ? C'est qui ? Ah, professeur Maridou ? Bonjour, professeur. Non, non, je suis en Algérie. Les analyses de Zira ? Je dois venir seul ? J'ai une réservation pour la semaine prochaine. D'accord. Au revoir, docteur. I d-yeqqar ad d-aseɣ weḥd-i. Iwacu n tisura-agi? Baxxam, en fait, kan i daxel. Ah, iha nruḥ ad id-nẓer. Merḥba yes-wen. Allah yesselmek. Qqimet, qqimet. Ha-t-aya uxxam. Teẓram-t uqbel yakan? Akka, akka, neẓra-t a Sliman. Nekkni tura nusa-d i wakken ad naɣ. A Sliman, axi lekwaɣeḍ n wexxam, j'espère wejden akk. Amek ihi? Ad nezzenz kan akka. Ha-ten-aya lekwaɣeḍ. Ah, xaṭer, xaṭer. Atna a gma Sliman, ur ttruẓ ara aqerruy-ik yid-neɣ. Ha-ten-aya lekwaɣeḍ. Ha-tent tsura. Waw! Yecbeḥ, ha? Amek? Yecbeḥ mliḥ. Bon, tagi d la cuisine. Wagi d asalon. Ya kan ad nernu ad ndikuvri. Tagi normalement d salle de bain. Ma yella snat di texxamin, yiwet anga tegganeḍ, ma d yiwet igerdan. Acu d-nniɣ? Aha, ur d-nniɣ walu. Nniɣ-ak-d kan, yeɛǧeb-iyi aṭas, yecbeḥ. xalti. Muqel kan anwa d-yusan. A Krimu, kecmet, kecmet. Ad Krimu ɣayed, d ɛeslama-k a mmi, d ɛeslama-k. Axir a xalti. Wellah ma bniɣ ad kem-id-afeɣ dagi. Dagi tettiliḍ ɛni? D ɛemmi-k, qqim a mmi, qqim. Yessawel-iyi-d, yenna-yi-d ṛwaḥ ad tqarɛeḍ axxam. Dɣa nekkini bla ttexmam usiɣ d tazzla. Teḥṣiḍ ara a mmi belli d nekkini i t-id-iṛebban. Teǧǧa-t yemma-s ad fell-as yeɛfu Ṛebbi d amecṭuḥ, d arqaq. Ad m-d-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa d lehna a xalti, d teɣzi n leɛmeṛ. Ad k-iɛuzz Ṛebbi a mmi. Ḥaṣun nekk ad ruḥeɣ ɣer tkuzint, attan tasint ɣef tmes. Ulac uɣilif. Yelli, Zira. Ih, ih. Ur ttɛeṭṭil ara ad d-truḥ. Iwakken ad teldi une agence touristique dagi. Nettat, weḥd-s ur tezmir ad texdem kullec. Ilaq-as amɛiwen. U ilaq-as yiwen i izemren mliḥ i lxedma-agi. Aql-iyi dagi a ɛemmi Muḥ. Yernu ur d-tettafeḍ ara win ara ixedmen lxedma-agi am nekkini. Ula nekk madabiya ad tiliḍ d kečč. Ncallah. Axir n wayeḍ. Kečč, mačči d aberrani, ad txedmeḍ yid-s, yerna ad tɛasseḍ fell-as. Axaṭer nekkini, ur ttiliɣ ara dagi dima. Aql-iyi dagi a ɛemmi Muḥ. Xas kkes aɣbel i wul-ik. Lɛeslama-nwen. Allah yesselmek. D acu? Acu k-yeḍran ɛni? Wacu kan acu lqeḍyan? D acu-t akka a mmi? Ula d lbaruk a yemma. Lbaruk n wacu? Aha kan af-itt-id a yemma. Ay, yelli ɛzizen, ur ttkacafeɣ ara. Ass-agi, nruḥ neẓra-d l'appartement n mmi. Appartement? I kečč? Meqqar ad ɣ-teǧǧeḍ di ttiɛad dagi. Zira. Zira. Ça va? Amek? Ça va ciṭ ass-a? Ça va. Ad m-d-iniɣ une chose. Pour une semaine de vacances, akken ad qqimeɣ akid-m. Christine ad truḥ deg umkan-iw à la Nouvelle-Calédonie. Iwa ayɣer i d-tewwiḍ les vacances? Yerna acḥal ayagi tessarameḍ bac ad truḥeḍ ar dinna? Dayen beddleɣ ṛṛay-iw. Tura yiwen umkan kan i bɣiɣ ad ruḥeɣ. Ar Lezzayer, à l'agence-nteɣ, nekk akid-m. Mi qqneɣ allen-iw, ttwaliɣ iman-iw dinna, di l'agence-nneɣ. Nekk yid-m. Di Lezzayer, di tmurt-nneɣ ɛzizen. Ala kemm i izemren ad tesfeḍeḍ tirgit-iw. Ayen i m-yehwan aql-i da. Nekkini dayen ur zmireɣ ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer. Mi kemmini tzemreḍ. Zira, berka. J'aime pas entendre ça. Ur ḥemmleɣ ara imeslayen yecban wigi. Nekk yid-m ara nruḥ, ensemble. Ala nekkini dayen ur zmireɣ ara. Bɣiɣ ad m-t-id-iniɣ tura qbel ad ifat lḥal. Bɣiɣ ad truḥeḍ ar tmurt. Wala ad tuɣaleḍ d nekkini. Ah, berka-k a Ǧawdan, a mmi. Sewweɣ-ak-d yiwet n lqahwa akken i tt-iḥemmel wul-ik. Yerbeḥ a xalti, aql-iyi-n. Hat. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a xalti, ad kem-yeǧǧ Rebbi. Ǧamiɛ a mmi, ǧamiɛ. Allô? Anwa? Ṣaliḥa? Ça va, Ṣaliḥa? Amek? Tekcem ar sbiṭar? C'est grave. Melmi tekcem? Acu tt-yuɣen? D acu yeḍran a mmi? D lxir kan. Zira. D lxir kan a mmi, d lxir kan. Tekcem ar sbiṭar. Heggi-yi-d tabalizt-iw, azekka ad ruḥeɣ. Maɛlic, maɛlic. Acu la tettkumplutim dagi? Gar wayen d-yeǧǧa baba-twen d wayen jemɛeɣ deg upansyu-iw kul aggur, acḥal iseggasen aya, jemɛeɣ ayen iketben. Agerruj n ṣṣeḥ tessawḍeḍ-t a yemma, lameɛna ur d-tehdireḍ ara akk fell-asen. Annaɣ a yelli ɛzizen, deg wasmi yemmut baba-twen, aɣbel ameqqran akk i d iyi-d-yeǧǧa, d Yidir ad t-ɛiwneɣ, ad yesɛu axxam, ad yezweǧ. Axxam dayen atan yesɛa, ma d zzwaǧ, aql-aneɣ ad nettraǧu. Ay kem-iḥrez Rebbi a yemma, ddheb-im ad yeqqim ar ɣur-m. Ula d wigi eǧǧ-iten ar ɣur-m alamma nniɣ-am-d. Ay yerbeḥ a mmi. Muqel, la vaisselle ɣas ur ttqelliq ara iman-ik. Sɛiɣ nekk ad k-d-ifken ɣur-i deg uxxam. Ṣaḥḥit a yemma. Bonjour monsieur. Bonjour ma fille. Vous êtes le père de Zira ? Tout à fait. Le docteur vous attend. Entrez. Merci. Bonjour docteur. Bonjour monsieur. Asseyez-vous. Merci. Vous m'avez appelé docteur. Alors, quelles sont les nouvelles ? Je ne sais pas comment vous le dire, mais là, c'est pas bon. Voilà, on a revu son dossier. Tous les bilans, tous les scanners, malheureusement, le diagnostic est formel. Je ne peux absolument rien vous cacher. C'est très sérieux. Je crois même que votre fille est condamnée. C'est aussi grave que ça, docteur ? Malheureusement, il ne lui reste que quelque temps à vivre. On ne peut rien faire, docteur ? Une opération ? Une greffe ? Un médicament miracle ? S'il vous plaît, docteur. Je suis absolument navré, il n'y a absolument rien à espérer. Il n'y a aucun remède. C'est ma fille unique, docteur, vous comprenez ? Je comprends. Essayez de passer le temps qui lui reste avec elle. Je crois bien qu'elle aime voyager. Essayez de voyager ensemble. Ḥareɣ melmi ara d-awḍeḍ. Yella kra d-txedmem meqqar? Nwala tiḥuna, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-iɛeǧben. Ihi ddeqs i d-textarem. Aṭas n leḥwayeǧ i d-nextar. Par exemple, la chambre, teɛǧeb-aneɣ aṭas, aṭas. D aya? Nwala, a yemma, aṭas n leḥwayeǧ. Bon, nextar-d la chambre à coucher, nextar-d, isem-is, les fauteuils de salon. Rnu, rnu, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d. Nextar-d frigidaire, nextar-d la cuisinière, beaucoup de choses pour ma ḥala luxe. Télévision plasma, ma tettuḍ. Ur walaɣ ara wacu akka cakk lexsara. Iṣurdiyen-is i wen-d-kkan. Xuya Yidir d axeddam, fuma yettaxlaṣ bien, ula d nekkini, nejmeɛ cwiṭ n yedrimen, atan tura ma akka ɣ-issefreḥ yuɣ-d axxam, aql-aneɣ s-d-nettaɣ cwiṭ cwiṭ. Acu yellan deg-s? Ah, iqudam n luxe. Axir a yelli. Axir. Atan tusa-d Ṣaliḥa. Ad teqqim yid-m cwiṭ, nekkini ad ffɣeɣ ad waliɣ acu ad d-awiɣ. Yella kra teḥwaǧeḍ? Ala a baba, qqim ad teqqimeḍ, bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-k. Yerbeḥ a yelli. Atan am selleɣ, am nekk am Ṣaliḥa. Ini-d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ɣef l'agence-nni. Yak tenniḍ-iyi-d kullec yewjed. Ad tessefraḥeḍ a yelli. Ḥlu kan. L'agence kullec yewjed. A baba, semmeḥ-iyi. Nekkini dayen ifut-iyi lḥal. Dayen ifut-iyi rrwaḥ. Ayen tebɣiḍ ad t-xedmeɣ. Ṣaliḥa i bɣiɣ ad truḥ ar dinna. Ad truḥ deg umkan-iw. S wallen-is ara waliɣ ccbaḥa n tmurt. Ini-s i yi-d-yali yiṭij. Wi-s i yi-d-yaweḍ yiṭij n tziri. Nekkni ad xedmeɣ ul kan ayen tebɣiḍ. Teẓriḍ belli Ṣaliḥa ḥemmleɣ-tt am kemm. Ma tebɣa tura ad truḥ nettat, bla ma teddiḍ, d nettat ay yeddisidin. Nettat d yelli, nekk d baba-s. Ṣaliḥa, ini-as. Ini-as belli ad truḥeḍ. Ad ruḥeɣ. Ṣaliḥa, kkes-iyi-d snesla-agi. Awi-d afus-im. Ugadeɣ ur ḥeṭṭareɣ ara. Neǧǧa snesla-agi souvenir n yemma. Anda i truḥeḍ ad ilha yid-m. Anda i truḥeḍ ad m-tesmektay tirgin-nneɣ. A xalti Nura? Wa xalt? Aql-iyi-n, aql-iyi-n. Ah! Ruḥ-d. Lɛeslama-k a mmi. Merḥba yes-wen, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah. Amek i yettili urwiḥ? Ça va neɣ labas? Akka. Attan Zira. Zira? Zira i yuɣalen akka d tameṭṭut. Anɛam, ih. Allah ibarek. Lɛeslama-m a yelli, lɛeslama. Merḥba yes-m a yelli. Ih, a mmi. Wi s-yennan ad waliɣ akka yelli-s n Muḥemmed-iw. Ɛeddit-d, ɛeddit-d, ar uṣalun, ɛeddit-d. Attan xalti Nura. D tin i yi-d-irebban. Zgiɣ heddreɣ fell-as, n'est-ce pas? D ṣṣeḥ, wellah i d-ihedder fell-am souvent. D acu kan, ur yi-d-tenniḍ ara ad tt-id-afeɣ dagi ass-a. Ah, nniɣ-as, xalti Nura, ur tesɛi ara wa ibedden yid-s, ad d-truḥ ɣer dagi ad teqqim yid-m, ad m-teṭṭef axxam, u ad telhuḍ s lxedma-m. Acu d-tennamt? Teẓriḍ i ḥemmleɣ ad ssewweɣ, yeɛni. Mais ça tombe bien. Kagi ad akk lmakla-agi n tmurt. Iḥemmel aṭas aɛebbuḍ-is. Entrez. Waw, akka d lbiru. Semmeḥ-iyi. Bonjour. Bonjour. C'est Zohra Saber. Tusiḍ-d f l'annonce? Oui. Merci. Donc, tusiḍ-d ad txedmeḍ akkid-neɣ? Oui, bien sûr, mais teẓriḍ amek, ɣriɣ l'annonce i txedmem deg ujournal, ufiɣ belli c'est une agence de tourisme. Ur tesɛi ara aṭas segmi tefteḥ, f annect-agi bɣiɣ ad ẓreɣ aṭas n leḥwayeǧ fell-as. Ma yella tzemreḍ akka ad yi-d-tesfehmeḍ irkelli. F annect-nni ceggɛeɣ-d CV-inu, mais... Tesɛiḍ lḥeqq, c'est une agence tajdiṭ, ussan-agi kan i tefteḥ. Nekk lliɣ ttɛiceɣ di Fransa. Ih, bṣeḥ acu kem-id-yerran ar dagi? Wa yettuɣaleɣ-d tout le temps ɣer tmurt, donc ḥemmleɣ tamurt. Nekkini normalement ceggɛeɣ-am-d CV-inu, teɣriḍ-t. Tura ma yella kra acu tebɣiḍ ad m-d-sfehmeɣ, neɣ aql-i dagi? Bon, le CV-inem walaɣ-t. Mais par contre, bɣiɣ ad nemmeslay, ad ẓreɣ les motivations-inem exactes pour travailler dans une agence de tourisme. Ah oui, d ṣṣeḥ, parce que lweqt-agi les diplômes ur ttqaddan ara. Même l'expérience n ixeddim ur tettqam ara. De toute façon, nekkini ḥwaǧeɣ yiwet am kemmini. J'ai un pressentiment qu'on va s'entendre très, très, très bien. Ncallah, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ yid-m. Bṣeḥ cukkeɣ weḥd-m kan i telliḍ dagi. Non, yella Clément. Clément, c'est mmi-s n ɛemmi-s n baba. C'est un comptable de formation. D'accord. Donc, netta, il s'occupe des moyens généraux. Nekkenti, on va s'occuper du reste. Très bien. Donc, t'es prête ad txedmeḍ akkid-i? Normalement, oui. Elle est prête. Donc, on va parler sur le salaire. Ah oui, bien sûr. Donc, 40 000 dinars pour commencer, Plus les primes. Très bien. Ok. Chut. S leɛqel kan. Dadda-twen atan yexxuc. Daɣen, ma tebɣiḍ ad nruḥ ar Ɣerdaya, yelha. Yella ḥemmam Zelfana din. Acu yellan? Je sais pas. Bon, on continue. Aniɣer i d-tuɣaleḍ? Yak truḥeḍ, acu xeddmeḍ da? D nekk akka i d-iseqsin, keččini d acu txeddmeḍ dagi? Yak tḍalleḍ, twalaḍ s wallen-ik, tufiḍ-iyi-d d axeddam ur stufaɣ ara. Lbiru, lmikru, costume, yerna waqil d tagi i d sekreṭir-inek. Ass-n, amɛellem atan ar da, yerfa mliḥ. Ayɣer, d acu yeḍran? Ur tessawḍeḍ ara sselɛa amkan. Teẓriḍ, fell-ak ur yeǧǧi amkan. Lweqt d keččini ad tfeḥciceḍ dagi gar teḥdayin. I tufiḍ-iyi-d nniɣ-ak ur stufaɣ ara, ur sɛiɣ ara même pas lweqt. I les affaires-nneɣ tettuḍ-tent? Ur ntettu ara, amek ara tent-nettu? Ih, xas akk-d, teẓriḍ, izmer ad k-ineɣ yernu tessneḍ-t. Ad iḥmed Rebbi mi tella l'agence-agi swayes nettkuvri ṭṭrad deg nnayes. Ruḥ, ruḥ, mbeɛd d nekk ad d-isteqsin, ruḥ. Ack-itt tkeṛṛust-agi-inek. Teẓriḍ belli d tikkelt tamezwarut deg i tt-rekbeɣ? Ah bon? Ncallah mačči d taneggarut. Ah, d takeṛṛust menwala. C'est bien, mi m-d-teɛǧeb. Teẓriḍ aḥeqq ass-agi, amɛellem yerwa ckeṛ deg-k. Iḥar acu ad d-yini. Ack-it, yessen ad yexdem. Am yusmeɣ nekkini. D ṣṣeḥ yenna-d imeslayen-agi. I kemm, d acu tenniḍ? Ah, Yidir, nekkini tɛejbeḍ-iyi akteṛ-nsen ukelli. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ula d ixeddamen ḥemmlen-k ukelli. Acu, tu es trop timide. Trop timide, nekkini? Jamais. Ih, tettsetḥiḍ. Saḥit a Yidir mi yi-d-tesweṣleḍ. Saḥit a Mimi, à la prochaine. Bye bye. Awi-d kan lkuntra-nni n Zuhra ad t-waliɣ. Ala fiḥel, tugi ad testenyi. Nekk i yeẓran, awi-t-id. Un CDD, 20 000 dinars, mačči akken nemsefham. Nekk ar ɣur-i d ayen kan i tuklal. Dagi d nekk i d timḍebbert. C'est moi qui décide. Ur ẓriɣ acu xeddmeɣ. Twalaḍ CV-ines neɣ xaṭi? Diplômée, tesɛa l'expérience, anda tella txeddem tettxelliṣ 40 000 dinars. Tebɣiḍ ad texdem s wanect-agi? Ṣafi tura uɣaleɣ nekk ur sɛiɣ ara awal deg uxxam-agi. Ad txeddmeḍ ṛṛay uqerruy-im, ur tettcawareḍ yiwen. Awi déjà xdem lxedma-inek, c'est bien. Et en plus, ur tettu ara belli keččini, c'est la comptabilité, les moyens généraux. Les décisions, d nekkini. Ihi tura, le contrat-agi, ad iyi-t-id-tɛawdeḍ, yernu akken bɣiɣ. Irbeḥ a lalla. Voilà Zahra, là t'es chez moi, sois la bienvenue. Allah ibarek. Merci. Yella wi yellan dagi? Tella xalti Nora, je vais te la présenter, Zahra. C'est une femme géniale. Wallah, tu vas l'adorer, twala. Ok, yerbeḥ. Merci. Ouais. Voilà, là t'es chez moi. Mreḥba yes-m s axxam-iw. Ṣaḥḥit. Ulac-itt dagi. Xalti Nora. A xalti. Eyya. Mreḥba yes-kent. Ass-agi wwiɣ-am tinebgit. Ya d tura, tagi d xalti Nora. Ma d nettat d Zuhra, akken i nxeddem, u même temps d tameddakelt-iw. Allah ibarek. Azul a xalti Nora. Azul a yelli, azul. Yesselmek. Qqimemt, qqimemt, qqimemt. Qqim, mets-toi à l'aise, hein. D acu ara teswem, d acu ara teswem? Akken i m-ihwa. Oui, un jus. Merci. Maɛlic. Ṣaḥḥit. Mets-toi à l'aise, non? Aql-i bien, ɛyiɣ kan cwiya. Ah, c'est normal, avec le changement-agi, yeḥma lḥal cwiya ass-agi, non? Ṣṣeḥ, yeḥma lḥal. Axxam yeɛǧeb-ikem ciṭuḥ? Yelha, wellah, yecbeḥ. Ah, c'est bien. A xalti. Ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit. Yessawel-d neɣ ala? Menhu? Wi tebɣiḍ ad d-yessiwel men ɣir Muḥ a xalti? Ah, ur d-yessawel ara yelli. Maɛlic. Muḥ? Anwa Muḥ-agi a Zira? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ quelque chose, mais ḥader ad taḍseḍ fell-i. Ini-d kan. Baba-m i ssawaleɣ Muḥ. Baba-m? Ouais. Bon, c'est juste histoire de le gâter cwiya. Ṣṣeḥ. Atan dagi neɣ anda? Ah, atan di Fransa. Yesɛa des affaires un peu partout. Ur yeǧǧi amkan yeɛni, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ihi ma tebɣiḍ ad teẓreḍ. Wallah, yesɛa la retraite. Mais tellement k-iḥemmel ad icontrôler kullec, bah, ipointi dinna. I melmi ad d-yas? Normalement bientôt. Du moins, je l'espère, hein. Ncallah. Ouais, ncallah. Aṭas i yexdem, teẓriḍ. Bien sûr, a Zira. D yelli-s i telliḍ. Fuma ḥala kemmini i yesɛa. Ah oui. Même axxam-agi, d netta i t-yuɣen. Il l'a meublé, il décoré-t irkelli. Même l'agence. Wallah, d netta i yuzzlen ɣef les papiers. Comme mačči d netta, wallah, nekk ur yelli d acu yakk. Ah, ula d kemmini ur txuṣṣeḍ ara. Ouais, ṣaḥḥit. Même nekkini, j'ai de la chance de t'avoir. Akkagini, on va tout faire. Akken l'agence-agi vraiment ilaq ad tali, ad tt-id-nesbeggen. D'accord. Tu vas pas me laisser tomber, non? Ah, jamais. Ok. Moi, je compte sur toi de toute façon. D'accord. Même nekkini ad xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Akkagi, leɛtab-is ad yeffeɣ au moins tafat. Ncallah. Ad teččeḍ, Zahra? Ur lluẓeɣ ara, meɛna ma yella yewjed ad ččeɣ. Ad ččeɣ a xalti, sewjdeɣ-d, ṣaḥḥit. Sɛiɣ aṭas les affaires akid-s. Ukud akka daɣen? Akked tinna. Ur yi-d-qqar ara d tinna walaɣ ass-nni à l'agence. Tufiḍ-tt-id? D tinni d Zira. Ad d-teggri gar ifassen n dadda-k. Lḥemdullah, ass-a tɣelḍeḍ tenniḍ-d isem-is. Meqqar ad ẓreɣ isem n tagi k-issufɣen i leɛqel-ik. Tessufeɣ-iyi leɛqel-iw? I k-iwerra Rebbi. Nniɣ-ak ad d-teggri gar ifassen-iw, ad telḥa ɣef ufus-iw akken i yi-yehwa. Aql-i ad ruḥeɣ s lɛejlan ɣer Fransa, akken ad d-régleɣ kra n les affaires akked les tour opérateurs. Amek? Ruḥent ar l'aéroport i d-nnant ara? Yidir. Tura nekk yid-k, on va faire équipe. Amek, d acu teqqareḍ? Ax, ɣer dagi ad tfehmeḍ. Ad d-qqareɣ belli Mimi, kemmini, ad truḥeḍ ɣer yiwet la société, u ad sen-txedmeḍ un logiciel. Umbeɛd zeɛma keččini twalaḍ, nekkini zemreɣ ad xedmeɣ annect-agi. Ah, puisque d kemmini i d-xtaren. Ça veut dire almi ẓran belli tzemreḍ. Ala Yidir, sois cool, i leɛnaya-k, ilaq ad tedduḍ yid-i, ur ttaǧǧa ara medden ad ḍsen fell-i. Et en plus, ulac wi yellan, ala nekk i yid-k dagi. Amek, ad nxeddem yiwen uxeddim, kif kif, deg yiwet la boîte, yernu d kemm i d-xtaren, tebɣiḍ ad dduɣ yid-m. I lukan ay d-ittaf ara umɛellem, ay d-yaf ddiɣ yid-m, amek ad d-yini? Nniɣ-as i umɛellem, yenna-yi-d maɛlic. Ah oui, ini-as ad d-yernu isem-iw deg la feuille de service ad dduɣ. Ihi tura ad d-uɣaleɣ. Zahra, tu peux me montrer les plans i txedmeḍ? Bien sûr, lliɣ bɣiɣ ad m-d-ssiwleɣ. Voilà. Bon, wagi, c'est le logo de l'agence, le nord algérien. Xedmeɣ beaucoup de photos pour attirer les touristes, la Kabylie, là, par exemple, Béjaïa. Wagi, c'est le plan statistique, le statut n tourisme dagi à l'extérieur neɣ à l'intérieur. Voilà. Acu d-tenniḍ? Sincèrement, c'est super. Amek i txedmeḍ? Tebɣiḍ ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ? Ayen ɛni skiddbeɣ? Justement, ur ssineɣ ara ad skiddbeɣ. D xuya Yidir i yi-iɛawnen deg-sen, netta i ten-ixedmen. Acu i ixeddem ɛni? Teẓriḍ belli netta ixeddem dans une boîte l'informatique. C'est un génie n l'informatique akked l'infographie. Yessen akk lecɣal-agi. La, bdiɣ ttasmeɣ cwiya. Iban belli temḥemmalem, ah? Aṭas. Teẓriḍ belli des fois ttasmeɣ si tmeṭṭut-agi ɛyiɣ. Ah oui, ilaq ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, ncallah. Ad kečč aya. Anwa tebɣiḍ ad yili? Yella ku tesɛiḍ rendez-vous? Tura nas. Imi d-tsawleḍ, ɣiwel, ɣiwel, yella wacu yeḍran? Ur yella wacu yeḍran. Lli, lli ad twaliḍ. Tikkelt-agi teččureḍ-id a winnat. Atan tenniḍ-t-id i yiman-ik. Ɣef wayagi i iḥar umɛellem. Wigi akk d yan ajdid. Ala, d akli-nni aqdim. Ur fhimeɣ ara, nekk ur s-d-yeɛǧib ara umɛellem, icukk deg-s neɣ xaṭi? Ih, d tidet. Ameɛna iwala aṭas lfayda i yesɛa yid-s. Daymi d-yenna akkagi, meɛna yenna-k ḥadret iman-nwen, lḥal ur tessefraḥ ara. Ma twalam leḥṣin, ilaq ad d-tafem tawwurt-nni ad teffɣem. Tura nwali le tracé du circuit, notez, Alger, Ghardaïa et Bousaada. Les voyages, les voyages, oh là là là. Ǧǧet ad tesnegremt-tt. Je te signale belli lukan mačči d les voyages-agi, tili ur tettiliḍ ara dagi keččini. Ǧǧiɣ i wayagi tura. I kemmini, amek i m-teḍra i Fransa? Ça va. Walaɣ-d kra lɛibad i gar nexdem, sniɣ-d aṭas les contrats akked les conventions. Ah, les conventions. Tiens, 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 tiens. Twalaḍ, ah? D lewhayem. Ih, laqen-iyi akk lecɣal-agi i wakken ad ṣfuɣ leḥsab-iw nekkini. Ayen yeɛnan les documents-agi akk, les billets d'avion, l'hôtel, kullec, kullec. D'accord. Tura nekkini ad k-d-fkeɣ des photocopies. Keččini klassi-ten. Xdem les contrats weḥd-sen, les conventions, chaque lḥaǧa deg umkan-is. Tura ilaq i kul yiwen ad d-imudd lǧehd-is. Ncallah. Twalaḍ mi m-d-nniɣ d nekk i d ṣṣeḥ deg uxxam-agi neɣ xaṭi? U mazal ad ternuḍ ad teẓreḍ. Allô ? Idir, bonjour. Muqel, tzemreḍ ad tṣubbeḍ ukessar? Aql-ak ttraǧuɣ. D'accord. Axir a gma. Ça va ? Acu kem-id-yecqan akka? D lxir kan? D lxir kan. Ẓriḍ amek, tesqelq-iyi cwiya Zira ɣef les prospectus-nni. Usiɣ-d ad ẓreɣ amek ara txedmeḍ yid-sen. Ayɣer armi tefka-yi-d le texte i tebɣa ad aruɣ sufella? Ih, ẓriḍ amek, d ṣṣeḥ, acu kan, tebɣa ad twali axeddim-ik, lḥeqq-is, neɣ ala? Wellah ma ẓriɣ amek i ilaq ad ruḥeɣ, neɣ amek? Justement, tenna-yi-d belli est-ce que yeqbel gma-m, nniɣ-as yeqbel ad ɣ-ten-id-ixdem. Dɣa tenna-k-d ma yella yezmer ad iɛeddi ɣer l'agence, ad nemsefham, deg-s ad nruḥ ad nefṭer, en même temps ad twali axeddim. Wellah ma ẓriɣ ma ilaq neɣ ala. Awah. Acu yellan deg-s? Ad neddukel akkenni, déjà nekk aql-i ḍaqeɣ aṭas di l'agence. Bon, maɛlic, ad nruḥeɣ. Bṣaḥ l'après-midi, ah? Ah, akken i k-ihwa. Ruḥ-d l'après-midi, acu kan ur tettu ara awi ṭṭunubil-inek. Ok. Ah, d'accord. Aya, bye bye. Bye bye. Ata ad d-ilḥu, ata. Ah, ata uḥbib-inu, ad d-ilaḥeq, ata. Assalamu ɛlikum. Aslama-inek. Qqim. Yallah, ar tufiḍ-aɣ-d akken kan nsellek awal fell-ak. D kečč i yebɣan ad tezzenzeḍ akatkat-in i igarren i berra. Anɛam, ih. Allah ibarek. I ssuma, acḥal i k-fkan? Yaw-d a gma k-garantiɣ, la tôle du moteur, mi tt-kecmeɣ ɣer ssuq, fkan-iyi 320 melyun. Ẓriḍ acu ay k-d-iniɣ? Nekkni nusa-d ad naɣ. Keččini d mmi-s n tfamilt, ḥseb-itt 325, ssuma taneggarut. Frank ur k-trennuɣ ara. Han tḥersem-iyi. Bṣeḥ kunwi tettbinem d irgazen lɛali. K-iɛuzz Ṛebbi. Allah irebbeḥ. I twalaḍ tura ma ad d-ternuḍ abrid? Ula d nekkni ad k-d-nefk idrimen-ik tura, u ad nruḥ ad nxemmem lekwaɣeḍ. Tura akka? Efkem-iyi-d aɛerbun, lekwaɣeḍ yeshel ccɣel-nsen. Xaṭi ay argaz lɛali. Nekkni ur nettestafi ara, d ixeddamen, ata lḥebb, ata uqamum. Ha-ten-i a gma idrimen-ik, xdem-aɣ-d lekwaɣeḍ, kul yiwen ad s-yecc Ṛebbi lḥeqq-is. D kunwi i yeẓran. Ihi dɣa awal i tt-iferrun d awal. Aya kulci mebruk, ncallah ad nerbeḥ. Kulci mebruk fell-aneɣ. Aya kulci mebruk a bandi, ah? Kulci mebruk fell-aneɣ. Seg-mi k-iwala acu txedmeḍ? Ah, cebḥent aṭas. Avec ça, je crois que txedmeḍ un bon travail. Fais-moi confiance. Asmi ara ifak ad teẓreḍ amek ad d-iffeɣ. Cukkeɣ dagi ad ɣ-yessens wagi. Netta aqim. Samḥem-iyi, ɛeṭṭleɣ-kum. Maɛlic, maɛlic. Lekwaɣeḍ n tkeṛṛust, tewwiḍ-ten-id? Ahna dagi. Atan d idrimen-ik a argaz lɛali. Atan wwiɣ-d kullec dagi, c'est bon. Ax lvista-k ma tt-tettuḍ. Mebruk ɛlikum. Yella wanda akken déposer neɣ? Ala, zedɣeɣ dagi kan. Akka, yerḥem waldik. A Zira, ḥku-yi-d cwiya fell-am. Timɛict-im di Fransa, la famille-inem, amek i tellam dihin? Bon, nekk kkreɣ-d dihin, luleɣ-d bien sûr dihin. Mais imawlan-iw sagi, si Wad Amiẓur. Xedmen akk lmeǧhud-nsen i sḥefḍen taqbaylit, idles, amezruy, parce que ḥemmlen aṭas tamurt. Yemma fell-as yeɛfu Rebbi, temmut asmi sɛiɣ 15 n sna. Ma d baba yugad iɛawed zzwaǧ, donc kkreɣ-d akked-s. Mačči d ayen isehlen i wergaz ad d-isker taqcict weḥd-s. Ula d kemmini iwɛer-am fell-am, tekkreḍ-d mebla yemma-m. Akka, mi baba weḥd-s, ilaq ad t-issineḍ. Teẓriḍ, akken yebɣu yesɛa ccɣel, ad d-yaf toujours ciṭuḥ lweqt akken ad d-iruḥ ad yi-iẓer. Mi seg wasmi d-meqqreɣ bdiɣ xeddmeɣ, surtout di le tourisme. Uɣaleɣ nekk i yesɛun lweqt ad t-ẓreɣ. Tura j'espère mi tebda tleḥḥu bien l'agence-agi-nneɣ, u bien sûr ad stabilisiɣ daɣen kini. T-id-awiɣ akken ad yesteɛfu dagi yid-i, wa nɛic lwaḥid. Ncallah. Ouais, ouais. Ini-yi-d amek almi m-d-tusa l'idée truḥeḍ ɣer Lezzayer u kan txedmeḍ l'agence de tourisme? Mačči d nekk, d baba. Akken kan d-yewwi la retraite, yuɣal yettcedhi aṭas tamurt. Donc yettas-d souvent. Nekkini je suis obligée daɣen ad ruḥeɣ ad t-ẓreɣ. Et à force ttaseɣ-d, uɣaleɣ ḥemmleɣ ula d nekkini tamurt. Voilà. Dax tura ur tendimeḍ ara mi d-truḥeḍ ar tmurt? Ayɣer? D acu f ara ndemmeɣ? Iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Surtout ussan-agi ineggura. I kečč ur k-yeɛǧib ara lḥal? Xaṭi, ur yi-d-yeɛǧib ara lḥal. Dima ttruḥuɣ akka, ǧǧaǧǧaɣ axeddim-iw, ttruḥuɣ ɣur-m. Bonjour. Bonjour. Yella wayen i teḥwaǧeḍ? Nekk d baba-s n Zira. Tella dagi? Ah, d'accord. Attan dagi, oui. Kcem, kcem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. A Zira, ruḥ-d kan, yella wi kem-iḥwaǧen. Ok. Ça va? Ça va, oui. Eh, baba, tusiḍ? Ah, Zira. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Ur yi-d-tenniḍ ara belli ad d-truḥeḍ. Ma meqqar i yi-d-tessawleḍ ad k-id-awiɣ si l'aéroport. Et justement, bɣiɣ ad m-xedmeɣ une surprise. Ur bɣiɣ ara ad kem-ddiranjiɣ di lxedma-inem. Wallah, c'est une très belle surprise. Ferḥeɣ imi d-tusiḍ. Ula nekkini a yelli, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ mi kem-id-ufiɣ akka. Cedhaɣ-kem mliḥ, mliḥ. Ula d nekkini cedhaɣ-k. Tagi d Zahra. Cbiḍ-a temyussanem déjà. Oui, c'est vrai. Amek i yi-tt-id-tweṣfeḍ di tilifun i tt-id-ufiɣ. Ula d keččini, akken i k-id-tewṣef i k-id-ufiɣ. Lameɛna i d-teqqar d amɣar. Kečč aql-ak mazal-ik d ilemẓi. Bien sûr d ilemẓi. Ameɛna kan, sɛiɣ tlata iberdan 20 sna. Xas akka d ilemẓi. Qrib ad terbiḥeḍ, qrib. Amek? Yuɣal-d le plat du jour. En attendant, il y a deux jours. Merci, Saïd. Tzemreḍ ad textireḍ ziɣ-nni? La chambre-nni ack-itt. Beṣṣeḥ, teɛǧeb-am? Oui, aṭas. Tant mieux. Akka am tt-id-awiɣ d cadeau. Inek? Bien sûr. I kemm. Siwa i kemmini. Ayɣer? Ayɣer? Tebɣiḍ ad tiliḍ d zzwaǧ-iw? S tidet ad d-thedreḍ? Bien sûr. Acḥal n tikkal i bɣiɣ ad m-t-id-iniɣ. Mais attends, mazal même pas ssineɣ akken i ilaq. Teẓriḍ anta nekkini? Si. Merci, Saïd. Ẓriɣ kullec fell-am. Ssneɣ-kem akken i ilaq. Deg wallen-im ttwaliɣ am akken d lemri. Ulac d acu yeffren fell-i. Waouh. On dirait d asefru. Mačči d asefru. D leḥmala. Ini-yi-d a Zira. Ad tqebleḍ ad tiliḍ d zzwaǧ-iw? Yidir, ilaq ad tɛasseḍ wa t-id-tṣeyydeḍ. Ayɣer d nekk ara t-iɛassen wa t-iṣeyydeɣ? Axaṭer d netta i d ssebba n lmacakil sɛiɣ akked Zira. Ma yella kkseɣ-t deg ubrid-iw, ad ṣeggmen lecɣal, wa tuɣal Zira tettwali ala deg-i. I kečč, ayɣer tebɣiḍ d wayeḍ nniḍen ad tt-ixdem deg umkan-ik? Ṣegged-it keččini! Axaṭer fell-ak i ttekleɣ. Ma yella ur k-ufiɣ ara i tegnit n ddiq, ur k-ufiɣ ara i tegnit n ccedda, ur k-ḥwaǧeɣ ara anda nniḍen. Teẓriḍ nekkini xḍiɣ umennuɣ, ur ttnaɣeɣ ara. Ala, justement, ur bɣiɣ ara ad tẓer Zira belli d nekk i yellan deffir taluft-agi. Ma yella teẓra, tuɣal ar din. Ah oui, amek ara nexdem ihi? Wali-d albaɛḍ les voyous, xelleṣ-it ad tt-ixdem. Akka d ṛṛay lɛali. Ad k-d-nadiɣ abɛaḍ. Tusiḍ-d. Iḥeqqa, amek? Acu? Ça va la soirée-inek? Wacu la soirée? Kečč akked Zira. Rǧiɣ-k armi d tura bac kan ad yi-d-tiniḍ lhedra-yagi. Aha, ini-yi-d temyeɛjabem? Ini-yi-d neɣ mulac teẓriḍ acu ara xedmeɣ. Ḥbes tura am d-iniɣ. D acu tebɣiḍ am t-id-iniɣ déjà? Amek? Kečč akked Zira, ça va? Ça va. Xeḍbeɣ-tt-id. Acu? Txeḍbeḍ-tt-id? Ih, akken i d-tesliḍ, xeḍbeɣ-tt-id. Ih, nettat, acu k-d-tenna? Tenna-d ih, teqbel. Ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i yemma. Xaṭi, xaṭi, ar azekka ad s-nini. Ad ruḥeɣ ad tt-id-ssekreɣ. Xaṭi, ad tt-nteṭṭes, ar azekka ad s-nini. Zira, d acu kem-yuɣen a yelli? Ulac a xalti, ulac. Ur d-qqar ara ulac. Ini-d, ḥku-yi-d. Zmireɣ i wannect-agi weḥd-i a xalti. I d acu ur tezmireḍ ara a yelli? Ḥku-d, ini-d. Maca Zira, di leɛnaya-m a yelli, ma ɛyiɣ a xalti, wellah ar ɛyiɣ. I deg wacu teɛyiḍ a yelli? Ḥku-d, ini-d. Truḥ. Anta i iruḥen? Truḥ ur truḥ. Anta tagi? Zira. Zira? Anta Zira? Zira, Zira temmut. Temmut? Ḥṣiɣ a yelli. Ḥṣiɣ a yelli belli Zira temmut. Asmi tewweḍ tilifun i baba-s, ḥṣiɣ a yelli belli temmut Zira. Ay, yemma, yemma. Dayen, dayen, dayen. Ur ttagad ara. Aql-akem am yelli. Ad kem-ɛahdeɣ a yelli, ma ǧǧiɣ-k. Lḥuma iqejjan, lḥuma lewḥuc. Salam ɛlikum. Salam. Ad k-seqsiɣ, Ɛebdellah, teẓriḍ anda t-afeɣ? Ɛebdellah, anwa keččini? D Ɛacur, ad k-ssawlen, i d-iceggɛen ɣur-s. Ɛacur? Ah, d nekkini. Ah, Allah ibarek a sidi. Sɛiɣ l'affaire-nni d kečč kan ad tt-irigli. Ihi l'affaire-agi, d acu-tt? Lxedma d ayen isehlen. Yiwen uḥbib-iw yesɛa la fiancée-ines, netta il est jaloux. Yella yiwen, lḥuma-ines tesdiranji-tt. Tura nebɣa ad t-nawi, ad t-newwet, ad d-tixer akk syin. Ilaq lexlaṣ. Ad k-xellṣeɣ a Ɛebdellah a gma. Iceggeɛ-iyi-d Ɛacur, nekk d aqcic lɛali, ad k-fkeɣ 2 millions. 2 millions. Waya 2 millions, bla ma ḥerkeɣ syagi ad tawiḍ 2 millions. Aha, berka. Nekk ma bɣiɣ ad k-d-fruɣ tamsalt-agi, ad k-tt-id-fruɣ s 50 milyun. Kan imi d kečč. Ah, ya Ɛebdellah, yemma, bezzaf, wellah ar bezzaf. Nusa-d s tmusni, ǧǧan-aɣ cwiya. Ad k-qqareɣ, ɣas ur ternu ara awal, axaṭer ad ndemmeɣ. Leḥqen leḥwayeǧ d-tuɣeḍ? Azekka a yemma ad yeɛmer wexxam-iw, imi d-tusiḍ, yak akka i d-nniɣ. Yerbeḥ a mmi. Atnan iṣurdiyen-nni-inek a mmi. Ax, ad k-d-fkeɣ la sacoche. Bonne idée. Ar ɣur-s idrimen-nni. Iḥeqqa, i laptop-nni-inek, ad t-tawiḍ yid-k? Xaṭi, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Déjà azekka ad sɛeddiɣ akk la journée deg l'appartement, ad plasiɣ la chambre à coucher, ad rnuɣ akk ayen ixuṣṣen. Ihi ad ruḥeɣ ad beddleɣ leḥwayeǧ-iw ad k-ssiwḍeɣ. Ala, ala, kemm aql-ikem-id teɛyiḍ, steɛfu. Déjà nekk yumayen deg ssilun, ilaq-iyi ad lḥuɣ bac ad serrḥen cwiya iḍarren-iw. Ay amxix-iw, ur yi-d-qqar ara ad truḥeḍ akka s tsakuct-nni teččuṛ d iṣurdiyen. Mbeɛd, yella wi yeẓran d acu d-wwiɣ deg-s. Abrid atan yeččur yerna tella tafat. Aǧǧ ad as-iniɣ i Ɛacur ad yeddu yid-k. Ttxil-m ur s-qqar ara i winna. I leɛnaya-m, ǧǧan-aɣ seg-s. Ihi acu ak-d-iniɣ a mmi? Ruḥ a mmi, ad k-iḥrez Ṛebbi. Ad ibeɛɛed Ṛebbi fell-ak imcumen. Ncallah a yemma. Akka ihi, temsawa ɛla xir. Muqel, ameɛna ur ttdewwir ara deg iberdan. Ruḥ qbala. Ncallah a yemma, ad kem-iḥrez Rebbi. Ruḥ a mmi ɛzizen. Meqqar teẓriḍ anda i yezdeɣ? Amek akka daɣen ma ẓriɣ anda yezdeɣ? Mačči d lecɣal n llɛeb. Melmi kan i s-fkan ukessar-agi l'appartement i la cité-agi tajdiṭ. D'ailleurs, werɛad t-nezdeɣ irkul. Tusa-d ack-itt, imi ur tesɛi ara aṭas n yimezdaɣ. Sel. Ṣurdi-inu amek? A weddi, ṣurdi-inu mačči d aɣbel. Awi-d kan ad tenǧeḥ wayagi xeṭṭa. Idrimen ad tawiḍ zzyada. Sel, tewwiḍ-d meqqar s wacu ara tɣummeḍ udem-ik? Neɣ tebɣiḍ azekka ad t-id-sersen i lǧernan d amezwaru? Waya nekkini ttkileɣ toujours mselleḥ. Wali kečč. Voilà. Akkagi ttekleɣ belli wwiɣ-d ukud ad xedmeɣ l'affaire-agi. Atan ula d nekkini. Heggaɣ-d akka ula d nekk ata. Teẓriḍ, ma neṭṭef-it-id, yella yiwen uxxam abandonné ukessar-agi, ad t-nawi ad s-nefk ṭṭriḥa, ad iẓer acu yexdem, ad jemɛeɣ yumayen 3 ayyam, mbeɛd ad s-nserreḥ. Heggi, heggi. Yusa-d umergu-nni. Heggi, heggi. Cɛel, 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 cɛel. Ɣiwel uqbel ad yens. Amek? Tuɣaleḍ-d? Uɣaleɣ-d, mais ulac acu xedmeɣ. Amek ulac acu xedmeɣ? D virus neɣ d acu, d acu bla? Ur ẓriɣ ara. J'ai installé logiciel, redémarreɣ-t, yugi ad yelḥu. Testaliḍ logiciel, tredémarriḍ, yegguma ad yelḥu. Mais d lxedma n tagi? T'as qu'est-ce qui se passe? Ẓriɣ belli d lxedma-w. Bṣaḥ d Yidir i yesɛan lprogram. Yidir anida-t? Tsawleḍ-as neɣ xaṭi? Sawleɣ-as, apurṭabl-is yexsi, sawlen-as akk dagi, ufan apurṭabl-is yexsi. Kif yessexsi akka apurṭabl-agi? Amek ad t-naf tura wagi? Il faut contacter quand même. Ẓriɣ anda i txeddem weltma-s. Txeddem deg yiwet l'agence de voyage. Ma tebɣiḍ ad ruḥeɣ tameddit ad tt-ẓreɣ. Bien sûr ad truḥeḍ. Ilaq ad truḥeḍ. L'essentiel awi-d Yidir. Ncallah. Akka, ad ttekleɣ ihi. Xdem, xdem, xdem ad iɛin Rebbi. Ṣaḥit. Amek mademoiselle Ṣaber? Iruḥ-am gma-m neɣ? Acu ak-d-iniɣ a monsieur le commissaire? D lewhayem. Lameɛna d ṣṣeḥ. U tignatin n wagi iruḥ amek? Nella neqqim akken deg uxxam. Teẓriḍ amek netta ussan-agi qrib ad izweǧ, tefka-yas yemma cwiṭ n yedrimen. Kra yakk ad d-yaɣ, ad d-iqḍu, teẓriḍ amek. Dɣa iruḥ s axxam-is deg yiḍ-nni. Seg yimiren, ur d-iban ara yakk. U iṣurdiyen ddeqs i yewwi yid-s? Ddeqs. Akka azal n 60 imelyunen. Ddeqs. Weḥd-s i iruḥ neɣ yella wi ddan yid-s? Ala, weḥd-s. Sawleɣ-as, nniɣ-as ma tessiwḍeɣ, yugi. Zeɛma yezmer ad yili sqaṭɛen-as? Nekkni neẓra di la police. Nezmer ad ncakk di kullec. Lameɛna n wakken ad nẓer d acu yellan, wamek, ilaq ad nexdem ayen i ilaqen. Ilaq ad nadi, ilaq ad neḥtec, u ad d-iban ayen yellan. Dqiqa kan. Ǧamila, arwaḥ, arwaḥ. Oui. Awi tiḥdayin-agi ar la brigade de la police judiciaire. Tura ad s-d-siwleɣ, ad s-sfehmeɣ ad yexdem ayen i ilaqen. U kunemti, ncallah, ayen deg yella lxir ad t-id-yawi. Leɛnaya-k, ma yella kra yellan, ma yella kra d-ibanen, sawel-aɣ-d. Mais bien sûr. Semḥ-aneɣ a lkumisar ma nesteɛteb-ik. Ulac aɣilif. Inspecteur, aha nusa-d snat teḥdayin. Yiwet d gma-s i iruḥen. Xdem llazem u thella deg-sent. Ṣaḥit. Ma tuɣeḍ awal-iw, xas ad s-nserreḥ uqcic. Amek? Ad s-nserreḥ. Wagi d ccɣel-iw, ama yehwa-yi, nesɛa lweqt. Atan yumayen-agi yettḥasab din. Acu bɣiḍ ad s-ternuḍ? Mais c'est pas possible, nniɣ-ak mazal lweqt. La police akken ma llan ad ttḥewwisen fell-as. Seg yinagi kan i d-iɛedda yiwen n l'officier à l'agence a weltma Zuhra. I nekkni acḥal nezmer ad t-nejmeɛ dagi? Acḥal i tzemreḍ ad teffreḍ dagi a Krimu? Ay d-qqareɣ mazal, mi ḥebsen fell-as aḥewwes, d nekkni i yeẓran acu ilaqen. Tfehmeḍ neɣ ur tfhimeḍ ara? Rabaḥ. Ala, ɛeslama Ɛebdellah. Azul. Ça va? Anwarak, Allah ibarek, ass-agi ad tcebbiḥeḍ akk. Ini-yi-d, tegreḍ-tt-id i lbiɛ? Greɣ-tt-id i lbiɛ. Twalaḍ ara avendeur zdat annect-ilat? Anda telḥeq tagi a Rabaḥ? Teẓriḍ? Fkan-iyi 25. 25. Tebɛed ciṭuḥ. Mačči aṭas. 30. 30. Acu ak-d-iniɣ? Nekkni d leḥbab, ruḥ eǧǧ-iyi-tt-id 26 ad tawi. Rni ciṭuḥ, xerṣum ar 28, a Ɛebdellah. Muqel, premièrement, yani wellah amutur-ines am ssaɛa. Tezdeg zeddiget. Yakin, d amelyun i yellan gar-aneɣ. Iyya ad t-nebḍu. Ḥseb-itt 27. Aya, Allah irbeḥ. Ad k-d-fkeɣ aɛerbun-ik tura. Fiḥel, fiḥel aɛerbun. Ur tqelliq ara akk. Awah, d leḥbab, d lǧiran. Ruḥ ad yesɛel Rebbi. Ɛla kulli ḥal. Ihi, ṣṣbeḥ, ad nruḥ ad nxemmem lekwaɣeḍ, u ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen-ik. Mačči d aɣbel, ad yesɛel Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xuya Rabeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧǧiɣ-ak-d lḥal. Ad yesɛel Rebbi. Yefka-yi-t-id lḥal swaswa kan. Acu tenniḍ i tjeǧǧigin-agi i m-d-wwiɣ? Tijeǧǧigin? Ma sɣur-k keččini? Semmeḥ-iyi. Ḥeqq Rebbi, d ajdid wagi. Ansi i d-tewwiḍ lxerǧa-agi? Ih, tijeǧǧigin sɣur-i, am wakken qqaren lmeɛna n tjeǧǧigin, d awal n leḥdaqa akked tayri. Ay, ay, ay. Tessneḍ amek i s-yeqqar Dda Sliman Ɛazem di yiwet di tuɣac-is? Anta deg-sen? Selleɣ akk tuɣac n Sliman Ɛazem akken ma llant. Lfayda mačči deg uḥfaḍ n tuɣac. Lfayda deg ufham lemɛani-nsent. Di taɣect-agi yenna-yas: uccen yeɛceq di tsekkurt. Xaṭi, mačči akka i s-yenna. Yenna-yas: aɣyul yeɛceq di tsekkurt. Wat amek i tkumaṣaḍ tmesxir. U yerna Sliman Ɛazem, mačči fell-am akked fell-i i iɣenna. Uma d ay yella kemmini d tasekkurt. Ɣur-m ad tessuḍ nekkini d lbaz. Yerna akken walaɣ, ulac tameṭṭut yettawin ijeǧǧigen. Ihwa-yam kan. Surtout ma d ay yella seg wul izeddigen iṣfan i s-d-usant. Yerna yuklal-itt. Ih, ma myuzgant. Msɛan yiwet tmuɣli. La réciprocité, tu connais? Tcufaḍ ad d-deg waya. Chaque lḥaǧa tesɛa une logique. Nnan-ak wi tebɛen asigna s tmuɣli, ad t-yawet wugur. Tura keččini txelqeḍ-d une histoire gar-ak yid-i, tḥesbeḍ-iyi d aṣurdi tejmeɛ texriḍt. C'est ça. Tɣelṭeḍ aṭas, aṭas di leḥsab-ik. Am d-iniɣ, am d-ɛawdeɣ. Nekkini nudaɣ-d ɣef lḥeqq-iw, ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s. Amek? Meḥsub tḥesbeḍ-iyi d taɣawsa nekkini? Donc tu me prends pour ta chatte, c'est ça? Xaṭi, ur ttafham ara ayen ur d-nniɣ ara. Ameɛna ad d-yas wass anda ad d-tafeḍ tɣelḍeḍ, u ad d-tuɣaleḍ s abrid. Am wakken qqaren nnig ubrid, ddaw ubrid, leqrar-is d abrid. Ṣaḥa Sidi Ɛli. Ala ɛeslama, Si Racid. Tuɣal-aneɣ-d taɛeqqact a sidi. Acḥal akka ur tebɣiḍ ara. Qqim ad tesweḍ lḥaǧa. Ṣaḥit. A Si Lhacimi, wala kan akka s leɛnaya-k dqiqa. Amek a dadda? Ẓriɣ, keččini jamais ad tdiplasiḍ kan akka pour rien. Sidi Ɛli, ṣṣbeḥ-agi, mi ruḥeɣ ad seṭṭleɣ akken walaɣ iman-iw di lemri. Mmektaɣ-k-id. Nniɣ-as ass-agi ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ ameddakel-iw, cedhaɣ-t. Aḥlil, ay aḥlil. Ini-d kan acu teḥwaǧeḍ, acu lexbar i tebɣiḍ. Acu yeǧǧan ḥemmleɣ-k? Ẓriɣ yiwen ur ak-yezmir di tagi. Teqqareḍ-t irkel. Cuf-iyi a Qeddur tura, cuf-iyi a Qeddur. Ini-d deg wacu i zemreɣ ad k-ɛawneɣ. Sidi Ɛli, nemyussan ddeqs n wakit. Ulac tuffra fell-ak. Tikkelt-agi c'est très sérieux. Yiwen i iruḥen, ur iban ara yakk anda yella. U cukkeɣ, cukkeɣ d axḍaf i yettwaxḍef. Ṣafi, d akidnapping. Ini-d, wagi yettuxḍafen akka, mačči isem-is Yidir? Amek armi tesliḍ d Yidir? Sliɣ. D yiwen. Isem-is Ɛebḍella. Qqaren-as Ɛebḍella Trisiti. Yufa tasakuč teččur d iṣurdiyen. Yefka-d aɛerbun i wakken ad yaɣ ṭumubil. Yettekka di l'affaire-agi. Ah, ya le film-nni La Bataille d'Alger. Ulac wi t-yecban. Ayɣer, yif-it lfilm-nni Jaguar? N'importe quoi. Ar taggara-agi lecɣal ur teddun ara akken ilaq. Tebra mi ṭṭbel deg waman. Ayɣer, kra n wayen i ɣ-d-tenniḍ nexdem-it. Kra la mission ɣur i ɣ-tceyyɛeḍ, nexdem-itt di sser ucku iẓra. I uxxam-agi tuɣem, sliɣ yuska-d deg umkan yelhan. Axaṭer ur nettɣamay ara kan di la fausse monnaie. Ilaq ad navansi ar zdat. Ur nettuɣalet ara ar deffir. Bon, tura nruḥ ad nwali axxam-agi, ad nwali amar yella wacu nettreqqiɛ deg-s. Semmeḥ-iyi, rǧu. D tidet, axxam yusa-d deg umkan igerrez, yettaɛ, yebbuḥri, meɛna amer d lebɣi, ur ttaseḍ ara ad twaliḍ axxam tura. Kečč ay d-inin acu ara xedmeɣ tura? Ḥaca, mačči d ayagi i d-qesdeɣ nekkini. A weddi, yebɣa ad k-d-yini la police ad teddawar dinna. Yesɛa lḥeqq. Lemmer ad taɣeḍ ṛṛay-nneɣ, xir ad ternuḍ ad tṣebreḍ cwiya, truḥeḍ-d imir ad twaliḍ l'appartement-agi, ar ters taluft. Deg wannect-agi tesɛam lḥeqq. Ihi, mi ters taluft, inim-iyi-d. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Axxam n Ɛebdellah, anida? Wagi d axxam-nsen. Ṣaḥit. Ɛebdellah! Ɛebdellah! Wi sawlen? Acu tebɣam? Kemmini d yemma-s? Nekk d yemma-s, ih. Siwel-as ad d-iruḥ. Ɛebdellah! Ɛebdellah! Ay ssawalen! Ssawalen. Ɛebdellah, arwaḥ! Arwaḥ! La l'ordre sɣur le procureur akken ad k-nawi. Acu yexdem Ɛebdellah? Ra Sliman. Acu yexdem Ɛebdellah? Neɣ a Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Neɣ a Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Acu yexdem? Ur txeddmemt ara lmaḍerra. Aten-a waten 11 ad t-id-nerr. Neɣ atan ur txeddmemt ara lmaḍerra, ttxil-wet. Anda yella Yidir? A Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Yidir anda terram? Neɣ a Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Yidir, deg uxxam aqdim. Tura aɣ-tawiḍ aɣ-t-id-temleḍ. Iṣurdiyen anda llan? Iṣurdiyen ulac. Yewwi-d iṣurdiyen neɣ ala? La sacoche. Ad wen-tt-id-awiɣ. Awi-tt-id. Awah, ulac iṣurdiyen, ha? Ula d Yidir daɣen ur t-nettaf ara akken mleɣ. Tura nruḥ ɣer dinna aɣ-t-id-mleḍ. Ṭṭef fell-as la sacoche. Ayya, yalla, embarquez-le. Neɣ a Ɛebdellah. Neɣ a Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Neɣ a Ɛebdellah mi. Neɣ a Ɛebdellah mi txedɛeḍ-iyi. Position. Anda yella Yidir? Anda t-teǧǧiḍ? Dagi t-ǧǧiɣ. Anida dagi? Ulac-it. Anda t-teǧǧiḍ? Tenɣiḍ-t? Ur t-nɣiɣ ara. U anda t-teǧǧiḍ ihi? Dagi. Ukud? La k-qqareɣ ukud i t-teǧǧiḍ? Akked Buzid. Anwa Buzid-agi? Teǧǧiḍ yedder neɣ tenɣam-t neɣ amek i s-txedmem? Yemmut ara. Acu txeddmeḍ sina dagi? Umbeɛd ad teẓreḍ acu ara xedmeɣ yis. Acu, tebɣiḍ ad yi-tessagdeḍ s lmus? Kemmini mebla lmus, ad tleḥḥuḍ ɣef ufus-iw akken yehwa. En tout cas, ur sɛetabeɣ ara iman-iw. Yewɛer lḥal-ik. U simal d zzyada. Iḍelli tijeǧǧigin, ass-agi trefdeḍ-d lmus. Ad yili Rebbi wayam n lɛebd inquqlen am kečč. Ur sseɣlaḍ ara iman-im. Aql-i s leɛqel-iw, u leɛqel-iw s leɛqel-is. Ur ẓriɣ anda srusuɣ iḍarren-iw. Ur ssneɣ d acu ilaqen i wid yetterfaden iqerray-nsen. I tura acu tebɣiḍ? Ẓriɣ tusiḍ-d mačči wakken i d-thedreḍ ɣef lmus neɣ ɣef tjeǧǧigin. Yeǧǧa-yi-d baba tisura akked lekwaɣeḍ n lkar. Yusa-d lecufar yeḥwaǧ-iten. Aẓ-ik. Atni a lalla. Mi tselkeḍ yes-sen, err-iten-id arma d afus-iw. Ḥaḍarat, Buzid atan yeffeɣ-d si l'appartement. Qqimet dinna u ḥadret. Waṣel. Ad t-nɣeɣ. Ad t-nɣeɣ u ad t-gezmeɣ d imerṣunen. Ad t-rreɣ i tcekkart, ad t-ḍeggreɣ ɣer lebḥer, ni vu ni connu. شرطة. شيخ بوزيد. Acu yellan? Acu xedmen? Susem! Ḥaḍarat, Buzid atan ṭṭfet-it da. Waṣel. Kečč d Buzid? Anda terram Yidir? Ulac Yidir. La k-qqareɣ xas ini-d. Ɛebdellah yenna-d kullec. Anda terram? Yemmut neɣ acu s-txedmem? Ur yemmut ara. Anida-t ihi? Atan uksawen. Yallah, mel-aneɣ-d abrid. Ḥusayn 3. Aṣ-d ar zdat tewwurt. Lḥemdullah, salamat a mmi. Sefhem-as a Yidir, ini-as axi. Susem! Siwa yelhan i yexdem akken. Yesɛa lḥeqq. Netta ḥaca ayen yelhan i yexdem. D'ailleurs netta i d-yettaken ad teṭṭfeḍ. D ameddakel-ines i iweɛren. Anwa ameddakel-agi? Anda yella? Krimo, atan yezira tura l'agence-nni. Ah, d'accord. Aya yid-i. Zuhra. Mselxir. Mselxir. D lxir kan. Yella d ujdid di taluft n gma-m. Eh oui, yella Krimo? Ah, atan dagi, kecmet. Atan Krimo. Ah, Krimo. Tesɛa l'ordre sɣur le procureur n wakken ad k-neḥbes. Nadi-t. Err-as numéro. D acu-t wagi? C'est des faux, oui. Ad tesɛuḍ taluft akk d keččini, teẓriḍ? Commissaire. Acu i yellan? Ssebba yakk n lhemm-nkent ata d wagini. Yidir! Ruḥ awi-d Ḍaḥya. Yidir! Yalla. Kker. Monsieur le commissaire, zemreɣ ad k-ḍelbeɣ yiwet n lḥaǧa? Naɛam. Ssineɣ kan yiwen wawal i Krimo. Oui, bien sûr. Krimo. D wagi d lxir ara ɣ-terreḍ. Ala. C'est bon. Yalla, awit-t. Wekkleɣ-ak Rebbi a Krimo, tbaṣaḍ-aneɣ. Susem. Wwiɣ-d abrid ɣezzif di tudert ur ssineɣ. Seg-s ufiɣ-d iman-iw bessif. D tikersi i icudden allaɣ. Ɣas sɛeddaɣ di ddunit-iw lḥif. I wayagi, amek ara t-qableɣ? Ih, bḍiɣ gar-aw d yiman-iw. Amek ara iliɣ d tayeḍnin, ma lliɣ d nettat? Anda rreɣ leɛmer-iw, deg-i amek ara idiren sin, s leḥmala i m-hdiɣ tudert-iw, ad tɛiceḍ deg-i i lesnin. Wissen tura iṭij-a ma tḥulfaḍ-as, yak leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. I baba-m imeṭṭi sefḍeɣ-as, seg-i deg-m yettwali tis snat. Lɣiba-m a Zira ul iḥulfa-s, cedhaɣ-kem, cedhaɣ ussan mi nella di snat.